Azul. Rziɣ i tṣebḥit n wass-agi n letniyen 27 ctember 2021 ɣer wennar n lycée Ɛmiruc, neɣ win mi qqaren zik-nni lycée polyvalent, i tettwalim akka di ttṣawra-kini. D anda i d-mlaleɣ kra inaddalen i d-sruḥen akkenni di tṣebḥit bac ad xedmen les entraînements, ad sneqsen cwiya le poids, kul yiwen d acu i t-id-yettawin ɣef le sport d lɛali-t, addal d lɛali-t. Nemlal-d kra inaddalen i d-nesteqsa, ad sen-id-nsel. Axir fell-awen tamezwarut. Tuzzlem, ça va? Acḥal i tdewwreḍ? On a fait 1h13. 1h13, Allah ibarek. Ibarek fik. Ah oui, ilaq ad tneqseḍ, ah. Aṭas i tḥawleḍ. Sport, c'est la santé. I keččini, amek? Kif, kif. Kif, kif. On est rentré kif, kif. Tettruḥum daymen, neɣ amek? Un jour sur deux. Un jour sur deux. Ah, c'est bien. Nekk ur zmireɣ ara, yugi-yi ṭṭbib, yenna-d lḥu kan. Il faut faire de la marche. Yenna-d lḥu, c'est tout. Ma ɣiwel, yenna-d lḥu. Mais il faut avoir une tenue de sport, problème cardiaque cwiya, alors yenna-d. La marche sans forcer. Voilà. Ad iɛin Rebbi. Eh ben, bonne journée, hein. Ad iɛin Rebbi, hein. Ṣaḥa, Allah yeshel. Ça va. Il y a quand même des gens qui sont respectueux de notre travail, qui communiquent, se communiquent bien, respectueux. Voilà. Ha-t-a tura nuli-d ɣer le terrain anda i ttazzalen. Atan numéro 2 akkin yettazzal mliḥ. Ur qwan ara ass-akini, ha? Ad nexdem akka. Azul, lɛeslama-k a Racida. Ini-aɣ-id sin wawalen. Amek txeddmeḍ sport akka mkul ass, neɣ amek? Là, j'avais une tendinite du genou, je me suis arrêté un petit peu, là j'ai repris. C'est bien. Voilà, on reprend petit à petit. Entre-temps, vous avez grossi un petit peu, donc il faut le... Oui, un petit peu, non, pas tellement. Ça va, oui. Aql-aɣ mi mɣaren, nekk ur zmireɣ ad azzleɣ. La marche. Yugi ṭṭbib, yenna-d lḥu. La marche, c'est bien. Alors, ssuffuɣ ciṭuḥ. C'est en train de faire un live. C'est un live. Oh, vous êtes en direct. Ah, très bien. Ad k-id-walin. Ulac tuffra. Ulac tuffra, ouais. Ah, atan wayeḍ. Là, c'est bien. D acu i tettwaliḍ deg umkan akini? Amkan-agi ẓid, la matinée, là, c'est bien. Wallah. Mais sinon, le soir, il y a beaucoup de monde. Il y a beaucoup de monde. Alex, ça fait plaisir quand il y a beaucoup de monde. Mais là, il y a un manque d'infrastructure à Tizi Ouzou. Oui. Mais déjà, l'existence-ines, c'est quelque chose de formidable, hein. Ah oui, depuis qu'ils l'ont refait. Ah, on a assisté, que ce soit le polyvalent de Zainab, oui. D ṛṛeḥma Rebbi. D ṛṛeḥma Rebbi, avec le tapis qu'ils ont placé et tout, c'est formidable. Ben, c'est très bien. Mais sinon, voilà. Eh ben, bonne continuation, c'est monsieur Menguelti. Je suis le frère de l'ancien joueur de la JSK. Ah oui, hein, voilà. Amek i yettili? Wallah, ça va très bien, il est toujours en France. En France i yettɛic, hein? Ouais, toujours, ouais. Yettruḥu de temps en temps. Ah ouais, yettruḥu, yettruḥu. Avec la pandémie, il yettruḥu. Ttsellim fell-as, xas yeɛni, ur d akka s-nini ttsellimen fell-ak. Menguelti, ah, la période akkit les grands joueurs. Voilà. Voilà. Un groupe d'amis, rebɛa yid-sen. Ruḥen xeddmen akka sport ensemble, yeɛni. C'est une bonne chose. Voilà. Bɣan ad ixdem sport, ad iruḥ ar daki, c'est tranquille. Fell-awen. Voilà. J'espère teɛǧeb-awen la petite balade-akini i d-nexdem yid-wen akka srid seg Tizi Uzzu, en direct de Tizi Ouzou. Voilà. Il y a deux stades, un grand stade pour le foot. Di tama-yin, yella un stade d amecṭuḥ diɣen pour les enfants balak. Donc, c'est un endroit d lɛali. C'est une bonne chose. Nniɣ-awen c'est l'un des rares endroits, yeɛni, anda ttruḥun-d yimdanen ar dakini, xeddmen le sport. Xeddmen le sport gratis, ur ttxelliṣen ara, c'est le seul endroit anda ur ttxelliṣen ara yimdanen. Anda nniḍen, anda truḥeḍ, ma ad teggariḍ, ad txellṣeḍ, dakini xaṭi. Ad truḥeḍ ad teggariḍ ukessar, normal, ad d-taliḍ, Ad txedmeḍ le sport. Ya, tella ṛṛeḥma Ṛebbi dakini. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Wezzu, ar tufat.